Abang Po, Encang Encing, Nyak Babe. Jangan lupa ya, like, comment, and subscribe. Gratis loh. Assalamualaikum. Ayo dari kampung kami nih, ngajak main ginian. Ya. Ya Allah, badan meriang begini, gigil Ramadan ya Allah. Boro-boro ada yang kesian sama gua. Gak dapat sumbangan, ada kek bansos gitu buat orang susah tinggal duduk begini. Kenapa? Punya mobil dua, punya kontrakan, masa merah, boro-boro orang susah kayak gua kayak gini nggak ada ya kesian ya Allah. Aduh, begini ya Allah, siapa yang minta tolongnya? Ma, lapar, Ma. Kenapa, Nay? Lapar? Sabar ya, sekarang makan dulu ya, Mpok ya. Deh! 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 Apanya? Iya, Nyak. Nyak panggil, nyaut ya. Nyak, kenapa, Nyak? Sini, sini, Nyak ajak ngomong. Sini, sini, Nyak ajak ngomong. Adek lu lapar. Iya, Nyak, lapar. Lu lapar adek lu. Di dapur ngapain aja? Masak air, Nyak. Ya Allah, cari pinjaman kek mana gitu buat adek lu tuh buat makan. Kalau ke warung malu, Nyak, belum lunas. Belum lunas. Ke rumah encing lu di sana. Kan encing lu bisa gusuran. Dia Yaudah bilang deh, Nyak. Nyak lagi sakit gitu. Udah deh, Nyak, hanya minjemin dulu ya, Nyak. Ah, biar ada berapa kek, yang penting buat ada buat adek lu makan. Iya, Nyak. Ah, udah ikut di sana. Iya, Nyak. Ayo ke sana dulu ya, Nyak. Ah. Iya, Nyak. Dek, sebenarnya kalau Nyak nggak sakit, gue males banget, Dek, minjem duit sama Encing. Encing kan orangnya galak, Dek. Ya, Mpok. Bang, ini warung udah tutup aja, apa ya? Sepi banget, tumben-tumbenan malam minggu. Wah, kacau tutup. Baru gua buka tutup. Udah, tutup aja, orang sepi kayak begini. Hari ini Mau beli. Mana sih lu? Mau jalan gue malam mingguan. Bingung siapa lu? Gue pakai kaos oblong ini. Anak lu mana anak lu? Bentar deh gue panggil. Neng! Neng! Ada apa sih, Nyak? Nah, lu dipanggil sama babe lu. Ngapain sih lu? Habis belajar, Be. Belajar lu pinter kagak. Zaman sekarang presiden ada, gubernur ada, wali kota ada, RT RW ada. Lu ngapain belajar? Yang sarjana aja, insinyur pada nganggur. Lu ngapain belajar? Be, maaf nih ya, Be. Maaf. Kalau semua orang kayak Babe, negara kita nggak bakal maju, Be. Nah, jangan sampai negara kita diambil sama negara lain. Nah, sekarang mah kudu pada pinter, Be, biar nggak ketinggalan. Sekarang negara kita udah merdeka, Be. Nah, Jangan udah sampai keren tuh, Bang. negara kita diambil sama negara orang lain. Pinter juga anak gue ya. Anak gue. Lu gue yang bikin habis ini sama lu. Ini anak gue. Gue yang bikin. Ya udah, Be, Nyak, jangan berantem dulu apa? Ayo mau belajar dulu nih. Ayo sana belajar biar pinter lu. Ya udah, Be, ayo belajar dulu ya. Po, saya haus, Po. Sama Neng, Po juga haus. Tapi kita nggak ada duit. Perjalanan juga cukup jauh. Tuh ada warung. Iya nih, tapi kan kita nggak punya duit. Minta. Udah yuk kita minta. Waalaikumsalam. Ada apa, Neng? Kita haus, tapi kita nggak punya duit. Kita boleh minta minum nggak? Emang Neng dari mana mau kemana? Dari rumah mau ke rumah encing saya. Siapa encingnya? Haji Dulo. Oh, si Dulo tuh yang manusia paling belagu. Iya. Ya udah bentar, Neng, ayo ambilin ya minumnya. Iya. Nih, Neng, minumnya. Kasih ya, Bu. Nih, Bu, makasih ya, Bu. Iya, sama Neng. Yaudah, kita pamit dulu ya. Dadah, Neng. Hati-hati ya. Iya, makasih, Bu. Sama-sama. Mau pegang nih, rumahnya masih jauh nggak? Enggak kok, Neng. Dikit lagi nyampe. Ci. Ci. Apaan? Gue pinjam duit apa, Ci? 500.000. Udah gajian kan lu? Duit? Heeh. Gajian dari mana gua? 3 bulan belum gajian gua. Yang bener kalau ngomong. Lalu udah gajian belum gua tanya? Lah belum. Nah, yaudah sama. Makanya gua pusing banget. Lu tahu sendiri. Kalau udah nyuruh, perihal nyuruh, pengennya buru-buru. Lah gajian aja sampai nunggak begini 3 bulan, gimana caranya itu? Gak punya hati emang. Gua pengen keluar, tapi gua nyari kerjaan lagi susah juga ya. Ada apaan sih lu berdua dari tadi ngerumpi aja? Nyonya. Belum tidur Nyonya? Belum, dari tadi gue nunggu juragan lu belum pulang. Oh, duduk. Emang juragan kemana sih Nyonya? Dari tadi ayah kagak lihat juga emangnya. Emang lu nggak tahu tuh dia kemana? Lah, kalau kata ayah sih Nyonya hati-hati. Sekarang mungkin lagi main perempuan lain kali itu. Iya, benernya. Lu pada kalau ngomong suka sembarangan aja. Lah, maaf Nyonya, bukannya ngomong sembarangan, tanya aja dia tuh saksi matanya. Kemarin ayah lihat nih jalan sama perempuan. Tuh. Emang lu beneran tuh dia jalan sama perempuan? Lah. Iya, kemarin ayah lihat. Tuh. Nggak percaya sih, hati-hati deh Nyonya. Lu pada ngomong kalau ini sembarangan aja. Assalamualaikum, Ci. Waalaikumsalam. Lu. Cakep-cakep amat. Duduk. Duduk. Ada keperluan apa lu, Neng, kemari? Haji dulu ada, Cing. Cing dulu dari pagi belum pulang, Neng. Emang ada keperluan apaan? Gini nih, Ci. Ya, Ayah kan lagi sakit. Ayah disuruh minjem duit untuk berobatnya. Ya, lu sakit, Neng? Iya, Ci. Dulu, lu udah makan belum, Neng? Belum nih, Ci. Hah? Lu belum makan? Iya. Bentar, Ayah ambil nasi dulu ya. Dari tadi buruan. Ambilin, ah. Jadi, Ci, Ayah pulang dulu ya. Neng, jangan pulang. Itu kan baru mau disendokin nasi buat makan. Kalau pulang gini hari juga nanti kalau ngapa-ngapa di jalan gimana? Kasian lu. Nyonya, suruh nginep aja dulu. Bocah kasian kalau gini hari pulang. Nah, benar juga tuh, daripada lu di jalan-jalan kenapa-napa kan ribet juga. Tapi, Ci, Anya kan lagi sendirian di rumah. Lah urusannya lu mah gampang itu. Yaudah Nyonya masuk deh buruan deh, nggak lama-lama. Yaudah deh, yuk masuk aja. Udah yuk masuk deh, masuk yuk. Lu makan Iya dah. Nasib jadi bujang. Buset dah, zaman sekarang orang pada susah rata ini. Empanan lagi aku beli kan nggak laku. Kontrakan 3 bulan ini belum dibayar. Lah tahu sendiri itu. Gerbang Monas kalau udah menagih kontrakan bikin puyeng pala. Ah, gila gimana ini ngadepinnya? Waduh, tumben-tumbenan nih sepi rumahnya. Wah, gila enak-enakan orang tidur ya, udah pagi. Woi, kenapa sih? Bangun. Ya Allah, hari begini lu masih molor aja. Ambilin tuh buku gua. Dari mananya sih lu? Lah lu ngapain nanya gua? Ya maaf dah. Maaf aja lu. Oh sini tuh buku gua. Ribet banget gini hari baru pulang lu. Dari mana aja lu? Gerutu aja mulut lu. Gerutu aja. Gua juragan lu, bukan pembantu. Kurang ajar amat lu mau gua berani-beranian lu. Bini gua mana bini gua? Mana gua tangan gua karungin. Ya lu ngapain duduk di sini, lu panggil kek? Tuh udah keluar. Lah ini lu lihat tuh pembantu kurang ajar. Gua datang mau enak-enakan molor. Lalu dari mana aja bang? Kemarin 2 hari belum pulang. Lah gua kan habis nagihin kontrakan, Neng, asal lu tahu aja nih tuh. Belum pada bayar tuh. Nih tuh. Belum pada bayar. Lu bayar kontrakan atau lu ke rumah janda tuh? Gua nagih kontrakan, ngapain gua ke rumah janda? Emang lu tatoan dari mana sih? Alasan aja itu. Mulut lu ntar gua cabein ya, berisik aja mulut lu. Gua heran sama lu. Gak bisa buat liat orang seneng lu. Gua nagih kontrakan emang kayak lu kerjanya molor doang, makan juga harus molor makan. Emang gua salah aja udah. Ci! Iya, apanya? Bikinin kopi tuh buat juragan lu. Lagi perempuan latak letek aja, gua heran sama lu. Beres di dalam. Dalam, luar kagak lu beresin. Lu juga ngapain liatin gua nyapu? Tuh, gua sapu tuh, gua sapu, puas lu. Lu bikin apaan kek? Bikin apaan tugas gua di luar begini? Ya lu kuras ya tuh akuarium. Gimana sih lu? Mata lu buta? Ikannya kemana? Mati kemarin. Mati. No bang, ponakan lu dari semalam nungguin. Ponakan gue siapa? Gue agak punya ponakan. Cing udah pulang, Cing. Udah. Lu Neng. Ini orang. Lah tumben-tumbenan lu kesini ada apaan? Iya nih, Cing. Ayo disuruhnya minjem duit, soalnya Anya lagi sakit. Apaan lu ke atas? Minjem duit? Neng, asal lu tahu ya, kontrakan belum ada bayar. Gua tagih-tagih itu belum ada bayar. Orang-orang pada minjem misalnya. Ini lagi nyalu udah punya utang 10 juta mau minjem sama gua. Gua kagak ada duit. Tapi apa bang? Ponakan amat. Kagak ada duit gua. Lu dulu kan susah sama dia juga bang. Asal lu tahu ya, gua kagak setuju kalau lu ngasih duit dia. Siapa bang kalau ponakan gitu? Kagak ada, kalau gua bilang kagak, kagak. Lu juga, udah lu pulang deh mendingan deh. Daripada di sini bikin gua emosi, lu pulang aja deh mendingan deh. Kagak, gua udah kagak mau, udah lu pulang. Pulang, gua nggak mau tahu ya. Lu juga awas lu ngasih duit dia. Gua kagak sudi. Ini duit buat lu pulang ya. Makasih ya, Cing. Apa-apa lu ngasih-ngasih, berani-beranian lu nggak ada gua ngasih, gak ada ya. Gak sudi gua dia lu ngasih dia. Encing bukannya nggak mau ngasih, kan duitnya ada di encing lu. Yaudah deh, Cing. Ayo pulang aja ya, Cing. Yaudah, dulu deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ada apa aja nih? Dari mana ini? Pada main-main mobil-mobilan kayak gini. Mobilan zaman dulu gua masih kecil ini. Iya. Lu pada sholat apa belum? Udah aja. Main boleh ya, ya. Tapi sholat sama ini jangan ditinggal, Mang Haji. Ya. Ya. Hati-hati ya mainnya ya. Ya. Lu mau kemana, Neng? Di Bulog. Ketemu orang ya? Ya udah deh, Neng, hati-hati ya. Ya, Neng. Neng, abang hari ini mau nagih kontrakan nih. Lu doain ya. Ya, Bang. Soalnya dia pada tuh pada janji sekarang. Kan lu tuh sendiri warga-warga sini kalau kagak ditagih pada ngelunjak. Kalau masalah duit sih gue percaya sama lu. Iya dah, pokoknya lu tenang-tenang aja, lu doain aja dah gua dah, ya. Yakin tuh lagi utang. Mulut lu lemes banget kayak perempuan lu, belum pernah gua bejek mulut lu. Ya, emang bener, hati-hati nyonya, kau kemana lagi pulang pagi-pagi? Ya sekarang kan bayi-bayi ngiter, gimana sih lu pikirannya? Alasan aja itu nyonya. Ya udah lu tenang-tenang aja, doain gua aja biar gua dapet ya. Duit yang banyak, gua pengen jalan dulu nih. Yaudah dah, lu ajak tuh Asim. Ya elah pakai kagak percaya, ya udah lu ikut manusia perempuan sini ikut. Yaudah bang, bagi duit buat arisan. Emang yang kemarin 10 juta belum habis? Udah habis lah. Ya elah nih tuh 5 juta ya buat arisan ya. Udah, abang jalan dulu ya. Yaudah bang. Nih lu pegang cepetan. Buruan deh. Ya udah lu jalan duluan. Nih kalau dia apa-apa nih aja nanti. Ya udah lu jalan duluan. Udah ya buruan. Lama banget lu. Ya buruan deh. Emang gua sampah. Sialan orang ini. Nasi udah nggak ada. Udah, gua pengen pergi arisan dulu sama Komal. Ci, Inya kan? Ikut gua ya ke arisan sama Komal. Weh, gua mau makan-makan nggak? Pikiran lu makan mulu. Lu ganti sana baju lu. Ganti. Ya, udah nggak usah dah. Tadi katanya suruh ganti gimana? Lu kelamaan udah siang. Deh, pegangin tas gua. Ya. Lalu jalan yang bener apa? Ya udah jalan. Jalan gang sempit, mana komplek. Muka lu sempit. Lo lihat, pintu pada ketutup kan? Dia tahu lu mau datang. Ini jeleknya orang sini gini. Giliran gua mau nagih pada ditutup ya kan? Nah, lu tahu udah orang pakai bini semua, pakai lu tangin. Capek gua. Udah buruan deh. Kita ketambak lele ya. Udah, kalau ya. emang sampai kagak ada, lu cebur, lu acak-acak lele. Udah nih, udah gua datang orang-orangnya. Ya udah. Ini dia nih tambaknya nih. Ayo tagih. Ya Allah, Robi, badan gua kan gede. Tahu diri dong. Kalau gencet sini lu. Sama aja, bagus juga timbang gua lu. Nih, lu lihat nih. Kagak ada kan orangnya. Kelakuan kan nggak dikontrakan, kagak ditambah kayak kan. Kebiasaan banget kok. Gimana gua mau gablek duit? Duit gua mah ada yang di bank, nol nyampe bececeran di bawah. Duit tuh daun. Ah, tahu aja lu. Udah nih, sekarang tuh kan ada motoran nih. Orangnya gua rasa lagi ngumpet. Ini lu bawa motoran ya. Ya udah dah, kita bawa motornya aja. Udah yuk. Yuk. Motornya. Yang bener apa? Oh, Alhamdulillah Bu Robi. Lu yang mana? Mana pikiran lu jalan sempit. Ribet amat lu. Nih, ini ada motornya nih. Ah. Kita bawa gimana? Ini bawa ke dorong dah lu. Oke, siap. Ayo. Tutup dulu, ntar tambah gua ada yang ngambil ikannya. Enggak. Oke. Kuncinya nggak ada. Lah, makanya kan orang kagak ada orangnya. Dorong. Dorong ya. Dorong. Lama banget. Ya udah, dong. Buset tak lu. Nah, tadi uang mulu. Ngantuk kok, Be. Ngantuk lu? Iya. Ini kita janji sama RT jam 10 pagi. Nah, terus? Ini udah sering gini jam 4 belum datang juga ke RT. Makanya jadi RT karet, Bang. Karet, tak. Udah ganti kemarin. Nah, gue punya ide, Bi. Ya. Mana kalau ini beras kita bagi dua? Boleh juga ide lu. Ya kan? Ya. Wah, ada RT. Apa lu kagak? Enggak, apa kopi. Yang mau dibagi dua? Ini kopi teh, bagi dua. Pasangin dulu, masker mana masker? Ada di kantong. Pakai dong masker dong. Ini kita ikutin aturan pemerintah nih. Ya enggak? Jaga apa namanya kebersihan pakai masker. Lu jangan mentang-mentang nongkrong di sini ngopi nggak pakai masker. Iya, Kang. Buset. Sehat. Sehat alhamdulillah. Lu gimana warung lancar? Aku nih lagi zaman corona kayak gini susah. Ya, corona dan sabar-sabar dah ya. Mudah-mudahan ya besok ada yang ini. Gua ngopi dong. Kopi. Kopi. Neng, kopi Neng. Ini kudu kita salurin ya. Ini tanggung jawab kita nih sebagai apa namanya pelayan masyarakat harus kita salurin, ini tanggung jawab dunia akhirat ini ya. Iya. Jangan sampai ini an. Lu masker lu mana? Masker. Gua pakein, gua pakein. Nah, gitu, ada masker. Jadi orang bikin kopi juga kagak kena gitu, bersin-bersinan lo. Ya. Oke. Pedang dulu baru ya. Iya. Ini harus kita salurin. Hari ini juga harus selesai. Kita nggak tahu tuh orang masyarakat kita pada makan apa kagak. Ya, Teh. Emang kita tahu, kagak tahu kan banyak yang pada nggak kerja warga kita sekarang, ya nggak tak? Ya, Teh. Yang kemarin kerja ya. Sekarang nganggur. Yang kemarin usaha-usahanya bangkrut kan ada. Itu gara-gara corona nih. Nah, makanya kita sebagai pelayan masyarakat harus kita anterin semuanya. Tanggung jawab dunia akhirat. Jangan sampai kita misalnya diseksa. Oke? Oke. Yaudah ya, kita langsung bagiin. Kang, gue langsung ya. Ya. Ntar gue ngomong lagi dah. Ya, Pak. Ya, Kang. Ya. Ada lagi habis. Ada orangnya no. Nah, ini dia. Gerbang Monas datang. Assalamualaikum Bedul. Ya, Haji. Gua kesini mau nagih duit. Duit tambah. Ya Allah, Baji. Baji, ini udah lagi susah banget Baji. Ini jualan kagak ada yang laku ikan. Gua kagak mau tahu. Tadi gua nagih di kontrakan. Busrek, lu lagi ngapa di situ? Oh no, salah dia. Oh iya salah. Gua nagih di kontrakan kagak ada, di sini harus ada. Pada nyari duit semua. Bini gua udah bongrong-rong minta duit buat beli emas. Iya, Ji, ntar saya usahain, Ji. Ini emang lagi pada susah semua. Temen saya terus? Kemarin nelpon di Madrid. Ah. Di Benzema ngomong sono aja nggak dapat bansos juga, sama rata semua. Kirain gua temen gua doang yang gila, udah tentunya lu gila juga ya. Udah deh, gak usah banyak omong. Motor lu tadi ada, gua bawa pulang motor lu ya. Betul. Ini Baji, pantesan saya cariin Baji, saya kirain hilang Baji. Udah gua nggak mau tahu. Kasih tahu, Bang. Jangan ke guain. Salah gua. Songong banget lu bujang. Gua lagi ngitung-ngitung inian dia. Pokoknya lu kalau mau ngambil motor lu bayar dulu nih tambah-tambah lu ya. Baji tuh jangan banyak saya tuh. Udah kagak usah melas-melas, muka lu emang udah gembel udah eh. Deh, gua main pulang deh. Ya udah, Baji. Assalamualaikum. Udah yuk pulang. Ya Allah. Pulang deh. Aduh. Oke, lu bayar. Ah. Jahat banget orang ya. Ya Allah, anak belum pulang belum bikin kemana ini dari kemarin sore bikin nyari, mak bimbang banget. Waalaikumsalam. Kalian dari mana berdua-dua ini? Nyak mikirin. Ya Allah, lu berdua adik kakak. Ceritanya panjangnya. Panjang apa? Kita nggak dapat pinjaman dari Cing, malah dapat pinjaman dari Cing. Ya Allah, aji gua tega amat sama nyawa ponakan datang tadi omelin. Ini sabar aja ya Mengda ya. Siapa tahu ada rezeki dapat lain ada. Iya, Nya. Ya orang harus gaji dulu dah, biar aja dah gaji dulu mah. Warga kita yang di sini belum. Kita kudu bagi warga kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, waalaikumsalam Pak RT. Ibu apa kabar? Baik, Pak RT. Ini Pak RT datang ada apaan ya kemari ya? Biasa, nih. Kayaknya kurang sehat, Ibu. Iya, Pak RT. Ini kita ada bantuan sedikit dari Iya. pemerintah. Alhamdulillah. Walaupun nggak banyak, Ya Allah. seenggaknya mudah-mudahan ada manfaatnya. Amin, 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 amin. Ini kita juga mohon doain mudah-mudahan nih corona segera berlalu. Iya benar. Ibu juga mudah-mudahan cepat sehat. Amin. Amin, amin, amin. Rezeki ada ini ya. Amin. Ya Bu ya. Iya, Pak RT. Taruh situ dah, ya. Ya Allah berkahnya. Mudah-mudahan dah. Iya. Ya, kita juga mohon doanya mudah-mudahan lancar. Amin, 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 amin. Ya, kita langsung Bu ya, mau Iya. nganterin ini aja. Iya, makasih ya Pak RT Iya, ya. Saya iya. harus segera makan ini ya. Iya. Makasih Semuanya ya. banyak. Cakep Bu ya. Siapa? Ini anak-anaknya. Ya Allah. Nggak Iya. lupanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngomong sama Teh, mana lu teh? Biasa. RT. Ini gue pengen nengokin empok gua. Oh, mau ke situ. Heeh. Udah deh. Iya. Dan nih, masker bagi deh nih. Masker Masalah gua nggak pakai mana? masker, masker. Buset, rumah gua segitu lebar lu kagak pakai masker. Wah, payah lu. Ya, pakai ya. Iya. Oh ya, masker. Makasih, Teh. Ya, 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 siap, siap, heeh. Ya. Kasih teh. Ya. Jadi ya. Ini dia Nah, rumahnya. Ayo, gua mau tahu, Bang. Ayo. Ini dia rumah si miskin. Oh, masuk ayo. Iya. Ntar dulu pelan-pelan gua dulu. Kenapa sih lu? Elunya aja muka lu jember. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aji Buro, lu ngapa kemari? Apa kabar lu? Gak usah banyak bacot lu ya, Pok ya. Gua kesini mau nagih duit yang lu pinjam 10 juta. Lu nggak duit. Gua nggak peduli, lu mau sakit, lu mau modar, nggak peduli. Yang penting intinya lu bayar duit gua. Udah amat tuh, bukan gua modal. Astagfirullahaladzim. Sekarang gini, Pok ya, nggak usah pakai bahasa basi tega-tega ya, Pok. Gua dulu gimana waktu masih susah, lu bantuin kagak? Jangankan sejuta, 1000 perak pun lu kagak berani ngeluarin. Ceritanya lu balas dendamnya sama gua kemarin. Hah, harus itu. Udah cepetan, lu mau bayar utang gua apa kagak? Gua nggak punya duit aja gua, kan sekarang gua lagi sakit. Gua nggak mau tahu. Nggak ada. Gua nggak mau tahu lu jual kayak apaan. Lu jual tuh beras. Oh, tega banget ini Pak RT, lu mau ambil juga. Gua nggak peduli mau dari RT mau dari pemerintah, lu jual tuh beras buat bayar utang gua. Tega banget. Sim, lu ambil beras, angkat. Jangan, Cing, jangan. Jangan kayak gitu, Bang. Kasihan dia, Bang. Lah kok lu belain dia bukan belain gua? Bukan kayak gitu, Bang. Ayah udah lama kerja sama Abang, Abang selalu begitu, Bang. Egois sifatnya. Kasihan lihat itu saudara Abang sendiri, Bang. Bukan masalah egois, gua orang kaya, gua punya duit, mau bertingkah gimana juga gua harus. Oh, kalau gitu Abang sendiri aja itu bawa beras. Tuh. Ya udah lu cabut, merat dari rumah gua lu. Udah ya intinya, ayah kagak mau tahu. Empok besok bayar utang. Ya Allah, gua Gua bawa nih beras. Ya Allah, gua doain. Jakarta panas juga ya. Jadinya panas gerah. Anak perut lapar. Sama gue juga lapar. Lu udah masak belum? Lah belum, kan tadi baru balik. Yaudah dah, lu masak dulu sana, ntar juragan pulang lu belum ada makanan. Udah ya, masak dulu ya. Yaudah. Ya. Lu kenapa, Sim? Nyonya, ayah udah capek banget kerja begini, Nyonya. Itu suami Nyonya kagak ada perimanusiaannya sama saudara sendiri. Kenapa emang? Lah, Nyonya tanya sendiri kalau dia udah pulang. Sama saudara sendiri sampai segitunya. Ayah udah gak mau kerja sini lagi, bikin dosa aja. Ayo beres-beres dulu deh, Gina. Lu mau kemana, Sim? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Neng. Dapet kan gua beras. Dari mana aja sih lu, Bang? Lah gua kan habis nagih. Nih gua dapat beras dari rumahnya si miskin. Nih, yang lain belum pada bayar. Katanya besok. Besok gua tagih lagi. Gua kagak ada gerah-gerahnya ya buat nagih. Udah lu tenang-tenang aja pokoknya. Ini beras lu bawa masuk ntar buat kita makan sehari-hari ya. Lu ada masalah apa sama ponakan lu? Udah, gua udah Kagak kagak betah ada di sini. masalah apaan gua. Kagak betah. Oh, yaudah gue ikut dah. Lu anak PA pada kemana lu? Hei, mana lu? Itu bang bareng gua. Tuh, ah. Belajar gila lu ya. Udah gak betah. Gua ikut gua deh lu. Ya. Wah, bener-bener PA nih. Lah terus ini gimana barang-barang? Udah, lu masukin lagi ke sana. Lah kok jadi gua lu lah masukin lah. Bang, kalau begini mulu gua nggak betah sama lu. Lebih baik gua pulang ke rumah mak gua. Lah kok, Neng? Bodo amat, lu makan tuh pencarian lu. Gua tuh nyari duit buat lu pada, buat ngempani lu pada. Kok lu kayak gini? Ah, gila.